Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ача сачӗсемпе шкулсенче капӑр чӑрӑшсем вырнаҫтарнӑ та. Культура ҫурчӗсенче хӗрсех уява хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштавра инкек-синкек ан пултӑр тесен паянах асӑрхаттару ӗҫӗсем тумалли пирки паян республикӑри пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекен комиссин ларӑвӗнче аса илтерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула, паллах, ачасем ытларах кӗтеҫҫӗ. Ача сачӗсенче капӑр чӑрӑшсем уйӑх пуҫламӑшӗнчех лартнӑ. Вӗрентӳ ҫурчӗсенче раштавӑн 23-30-мӗшӗсенче уявсем иртеҫҫӗ. Республикӑри ачасем валли Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ 600 ытла уяв хатӗрлеҫҫӗ. Вӗренекенсем республика тулашӗнче иртекен елкӑсене те каяҫҫӗ. Мускавра, Чулхулара иртекен уявсене кадетсемпе Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Культура ҫурчӗсем те уява ирттерме хӑйсен аллисене уҫаҫҫӗ. Вӗсенче 5000 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уяв уяв та, анчах кунта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ мала тухмалла. Хутман культура ҫурчӗсенче ӑшӑтакан хатӗрсем вырнаҫтарса уяв ирттермелле мар. Ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ пухӑннисем. Республикӑра халӗ Ҫӗнӗ ҫул операци пырать. Унпа килӗшӳллӗн уяв ирттерекен ҫуртсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлтӗр анчах мар, нумай ҫул, юлашки нумай ҫул ҫак уявсене ирттернӗ вӑхӑтра пӑтӑрмахсем пачах пулман. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кунашкал тӗслӗхсем пулман та, пушар е тата ытти инкексем. Уйрӑмах эпир кунта пушартан хӑратпӑр-ҫке. Ҫавӑн пирки кӑҫал та ҫак ларура асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче усӑ куракан хлопушкӑсем тетпӗр тата, тата ытти ҫунтаракан япаласемпе питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Унта пӳртре, шалта, пӳлӗмсенче унпа паллах усӑ курма ярамасть. Енчен те салютсем, фейерверксем ярас пулсассӑн ӑна ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче кӑна ямалла. Хальлӗхе палӑртнӑ ҫуртсем 31 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 13-шӗ тӗлӗшпе ыйту пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Шупашкарти пӑр керменӗнче нумай уяв иртмелле. Анчах унти ҫитменлӗхсене халь те пӗтерменни сисчӗвлентерет. Оперӑпа балет театрӗнчи кӑлтӑксем пирки пӗлтӗр те калаҫнӑ, кӑҫал та унта ҫитменлӗхсем пурри пирки пӗлчӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев инкек алӑкран шаккасса кӗтсе лармалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Уяв савӑнӑҫпа ҫеҫ асра юлмалла, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.